mariage va bientôt commencer. Oh, magnifique. Une belle et digne célébration, Seigneur. Merci. Puisse cette fête augurer de l'avenir de l'Est Anglie. Eivor, je suis heureux que tu aies pu venir. Ça te ressemble bien de faire attendre un roi à son mariage. Et j'ai fini par arriver. Je craignais que tu ne viennes pas. Je t'ai dit que je te ferais couronner. Et ce moment est arrivé. Sans toi, je serais mort. Un autre espoir envolé pour l'Est Anglie. Tu as l'air en forme, Oswald. Comme un homme prêt à épouser une femme plus puissante. C'est vrai. Pourtant mes nerfs sont pas vifs. De toutes les batailles qu'un homme doit mener, la plus difficile est la guerre contre lui-même. Je vous déclare maintenant mariée et femme, et à ce titre, je vous nomme... Oswald Delmenham, premier du nom, roi légitime d'Est Anglie, et sa dame Valdis, âme, poing et beauté de ses terres. Réussi, intendant. Désormais, un roi occupe le trône d'Est Anglie. Ne t'exclus pas de ce champ. Nous y sommes parvenus ensemble. Tu peux retrouver tes rêves, de feu et du Helheim. J'ai perdu mon chemin il y a quelque temps. Difficile de dire quand. Ça m'a toujours déplu d'être ici. C'était le rêve de Halfdan. Il m'a ordonné de l'accomplir. Dans mes rêves, je navigue. Tu te souviens? Le vent dans ma barbe, le sel sur mes lèvres. J'aimerais retrouver cette vie. Seul le temps dira si j'y parviendrai. D'ici là, mangeons, buvons et oublions nos souffrances! Et à Eivor, sans qui rien de tout ceci n'aurait été possible. Au nom de l'Est Anglie, que cet anneau témoigne de notre loyauté envers le clan du Grand Corbeau et tout ce qu'il a accompli pour nous en ce jour. Aurais-tu quelques paroles sages à nous dire ?
Je n'ai pas coutume de profiter du triomphe d'un autre, mais je dirai ceci. L'Estangli est en sûreté, sous la protection du bon roi Oswald, sous sa conduite et sous son aile bienfaitrice. Vous connaîtrez la quiétude pendant de nombreuses lunes. À Oswald ! Skål ! Skål ! Skål ! Très bien, la course nuptiale va commencer. Rappelez-vous que vous devez tous laisser gagner les nouveaux époux. Tenez-vous prêts ! La course nuptiale va commencer. Le roi et sa promise contre tous. Mon roi ! Les moutons à qui tu avais confié ma garde ont fini tondus. Oswald, roi des fouteurs de moutons, montre-toi! Je te défie. Et je l'accepte. Pas de carré, seulement la sueur et le sang. Il est blessé, mais n'abaisse pas ta garde pour autant. Qu'on en finisse! Je vais te tuer, Saxon, et prendre tout ce qui t'appartient. Doit-il se montrer clément envers quelqu'un de si malveillant, si cruel ? Je ne t'offrirai pas la satisfaction d'une belle mort, car mon dieu condamne la cruauté. Par conséquent, je te déclare banni à compter de ce jour. Tu as gagné. Ma vie t'appartient. Elle appartient à Dieu. Et maintenant, pars ! Quitte mon royaume et ne reviens jamais. Je ne comprends rien à la religion des Saxons. Oswald est comme une pièce. Sur une face, la pitié. Sur l'autre, le courage. Les gens comme lui sont rares. Fussent-ils Saxons ou Danois. Quel spectacle étonnant. Courage et retenue vont rarement de pair. Après tous ces événements, tout le chaos semé par Roued, Oswald a quand même trouvé une raison de l'épargner. C'est bien étrange, oui. Et remarquable ! De quelle source intérieure puise-t-il une telle bonté ? J'aimerais le savoir. Puisque j'ai accompli ma tâche, je choisis désormais l'Estangli. Je combattrai pour toi, mon roi. Debout, mon vieil ami. Te voir ainsi me gêne. Porte-toi bien, Finn. Tu as fait un choix audacieux. Tu ne cesses de me surprendre, Oswald Elmenham. Merci, Ivor. Lors de notre rencontre, je t'ai fait un serment. Je t'ai promis une alliance. En effet. Tu l'as. Jusqu'à mon dernier souffle. Au revoir, roi.